Omu makuru gaitu agacencwire, tubaire twakworekyera amakuru g'eishomero eri. Bwanyima, abeebembezi b'ekicweka eki bakarambura eishomero eri kandi baaraganisa kugira eki baakora kwonka n'eriizooba tihaine ekirareebukire okuruhwera. Abarikwebembera eishomero eri nibagira ngu emitima neesiiba ebeemereire batiinire ngu ahabw'okuba eshaaha yoona ebyombeko nibihirima. Abashaija beitu tibakwijaho aha bakahikaho baatiina mbwenu abashomesa baine abashaija tihaine omushaija orikuhikaho aha bakahikaho baareeba abashomesa abakazi baaba bagira ngu embabazi zikore kwonka mukeehayo kukora gavumenti you work so we work and go home. Embeera zaaba ka. Abashomesa abamwe batandikire kugira ebiteekateeko by'okuhunga omu maju aga barikuraaramu ahabw'embeera ei garimu. Noona oshaba embabazi kureeba bwasheesha, ahabw'okuba hati nk'obwire bw'enjura yaagwa, ebikoote byonka mbimbi-biragaruka. Na na kuriya amaizi ahansi nigaba nigarabamu nigataahamu so noine kwimuka okeeteguura. Sheila Innocent Muhiirwe okuruga omu kitongore ekitari kya gavumenti ekya Support Schools for Uganda ningashi SSFU bwanyima y'okureeba embeera ei eri ishomero ririmu araganiise okuruhwera. We are going to work with the management to see that we support the young people, the support one when it comes to the structures we call upon the government to come on ground. Kuri itwe nitukora kureba ngu abaana baitu aba abaana bato nibo Uganda ya nyenkyakare mbwenu nibo turiyo nitufa nabo ngu nyenkyakare bakarugamu abaana barungi. We shall support, go to the communities, talk to our parents to continue supporting the young people with scholastic materials kugira baija aha ishomero bari ready kuyamba abaana kushoma, abaana bakashoma to keep in schools and with God everything is possible. Eishomero rya Karungu Primary School rikatandika omu mwaka gwa 1939 nikwo kwija rikaza omu mikono ya gavumenti omu mwaka gwa 1980. Hati nga nasindika abantu kakye edirisa neragara. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.